kena ka go channel ya timeless innovation ka sina le rata go bua le batho go bona gore wa bona bophelo ya nako tse nang go ka utlwa ka kare wena ke ha ona le tlhore le lokala sa ntho e nngwe le nngwe le go ba yesa batho ba bona ka wena wa hlanya ba bona ka re ntho ne ke ba a sebetsa ha o bua le batho o tla ka maano go fihla dintho tse itseng mo bophelong ke bona ga bona ke ntse ba ntho e ya ga ke a sebetsa ke a sebetsa go bona ha o sheba buka ya Genesis ke la bona ka dipona go bua ka bibele timeless means in worship e bua ka taba tsa spirituality and we talk about excellence and everything that is related to spirituality. So today I just want to give encouragement to whoever is feeling down. Mkomo ikana mangwane ukutlwa a fokola ka di haiba o eno wa tshwantse ba kena ka re timeless in worship letsatsi le shawang le dikela tsatsing la ka di go se se mona empa ke fumana monyetla mo nna wa re ke bua le lona ke na mo ke bua ke re ka re o buka ena ya Agnes go na le mohlanka ya bitswang Josepha o ne a thabelwe ke bana babo Josepha ditoro tsa hae bana ba ne ba re ke a ntoro hobane dintho tsohle tse wa neng a di bua ba ne ba sa di utlwisise jwale o se ka makala le wena ga o bona ka nako e nngwe dintho tse o tlang ka tsone di phahametse batho hobane wena toro ya hao e phahametse batho ba batho hobane wena toro ya hao e etseditswe gore e be wena ya tla a iphela mohlomong e ka nna ba ga o se le batho ba e leng gore community ya hao kapa ba bone le kona kapa ba internet ya hao ba so e fihlele empa ha o bone ha batho ba lefatshe lena ba soka ba fihlela seo wena o buang ka sona ke etsa bona ka lebaka la hobane Joseph ditoro tsa hae di ne di batla di phahametse bana ba bane ba re wa puta ha ba bona toro ya hae e le ya gore o tlo hlaba o kana mme ba re na ka o kamela ke moena wa rona jwa jwale le wona ka nako nngwe tse batho ha o ba bolela ditoro tsa hao le maano a hao ba nana gore eno wa hlaya o batla go tla a re yena ka re o kamela yena e le mma ka ro timeless in worship ke batla go le fa hanyane fela gore na leeto le o ke le tsamayang le leeto la mofuta o fela go na nako e nngwe ya re ha ke bua le batho ba ke neng ke sebetsa le bona ka ro kereke ya Lexa ke bua ke re ke na le toro ya gore ka letsatsi le lengwe re keretse community kapa online community mo nang re tla fetela re etsa difela batho ba ngata ba hana le yona nna ba hana ba bona ba ba bontsha gore ntho ne go ba sebetsa but do you know what I did ntho e nka etsa ke gore ntho ena ka lebaka la gore e godisa nna gore I can do this I'm going to do it how is it le gore na batho ba bang ba re ha fela ntho ena e godisa wena o na le tshisa e tukang ke a bolela ke ha ntho e ka o fela mo batho ba bangata ba e bua moya ke bane ditoro tsa rona go bolela batho re lebella gore batho e be bona ba re godisang gore re ka fihlela tseo re na le tabatabelo ya difihlela haeba ke tsebe gore na e be wena le batseng ka dingwe ke eng e leng go labalabela gore o ka ifihlela molaetsa wa ka tsatsing leo la bone gore jwalo ka ha Josefa a ile a labalabela go nna a sebeletsa motho a bile a sa nyahane hobane bana ba ba mo bitsa ditoro ba mo bitsa ka ditoro ntshwarela le wena jwalo ka e mongwe le mongwe o sheba gore ditoro tsa go tlase la bone le na nna ka motho ya bona wa tantsa ke na ba tlhaka le mo ntse ke kene o hopole gore ke lo ka tsana go se le mona fela wa hae kapa o share dilo le nna ba bang hape please haeba o qala ho kena ka channel don't skip the video kapa o se ka ro channel mo sa subscribe jwale le mo dintseng ke bua hape o tlo fumana hore hangata re sika fihlela morero wa rona ho bana re le bana
re rata hore re kgahlisane ha fela ntho e kgodisang that is enough wena o ka kgona hore o ntshetse pele ha o hloke hore o kgodise batho ba bang hobane ba tsala ke hobane ntho e tsalang ke hore hangata ha o kgodisa batho ba bang o itobatsa ntho e kgodisang batho ba bang hobane ntho ena e tjhesa matsatsi a ho feta le dikgwedi tsa ho feta ke ka bala buka ena ya Napoleon Hill e bitswang How to Think and Grow Rich. How to Think and Grow Rich ke buka e buang ka hore na motho seo a se nahanang ka kelellong ya hae a ka kgona jwang hore a se fetisetse tjhelete. Jwale e nngwe ya di-concept tse buang ka buka ena e ntse ba bua ka taba ya amazing worship ke hore o tlameha hore ende ka motho o be motho a dulang marata ka bobedi tlohella ho tsotella hore batho ba re ha fela le ntho e ntle e etsang tlohella ho nna ntho sheba hore na batho ba bile ba bua nako ena kaofela ba qete empa ntho tlamehang ho se ke hore ha o na le toro o tlameha ho takatso e tuka takatso e tukang ke yona e leng ho kgetha toro takatso e tukang ke yona e leng e tjhesa motho ha sa re o kile wa bona motho a nang le mona ha ka ba re wa baleha a re wa baleha o isa o wa tsamaya hopola ona yona sila e tlola yona sila re a fuwa fumo ho thwe a ye deliver yo phatlalatsa ya ba yena wa baleha o le ba tjhashishe hore tjheseho ya ntho eo o nang le yona ke ntho e jwang le ha o ka ba re o leka ho iphapanya ha o na le tjheseho ya ho isa moo e tlo dula e o tjhesa ho fihlella wena o ba o qetella jwale tsatsing la kajeno ke rata ho kgothatsa wena haeba ke a tseba ho na le ntho eo ya boleng a kwetseng senokeng letsatsi le shebane hlokeha hoseng motshehare le mantsibuya ha o fumana monyetla ebile o ntso o dula le modimo haeba o ikgethile it's because o na le mo batla hore o phethahale ka motho e mong le mong lefatsheng mona e leng teng ho na le morero o modimo o tlisitse ka yena a batlang ho phethahala ka yena e tlo ka nna ba maemo hona jwang empa re rata ho etsa ho na le nako e leng maemo a tla fetoha le bana ba Israel ha ba ne ba le feta ba ne ba dula ba rona ka kgona ka dilemo tse mangkgolo a mane ho sena le tumelo ba sotle a sa mafeleng ka dilemo tse mangkgolo a mane ba bang ba bona ba hlokahala tseleng ba tsona dintho tse ngata empa ba e leng hore ba ile ba fihlella ba fihlile ba fetelletse ba fihlile lefatsheng ke bona nako nngwe mohlomong ngwaneke ka go tsamaya ba ne mohlomong bona e lefatshe le fetotse mohlomong bona e ka e kare dintšha e fetoile empa bona ha o suthile jwalo ke yona nako e nepahetseng hore jwale o sebetsa nnete hore le letisa ha ona motho o mong e leng hore o tla o thusa hore batho ba bangata ho feta hanyane ba tlo o nyahamisa ke re ka setelella ka leno e tlo ba batho ba o diang moya ha hore o bua le bona ke na le toro ka hore o itseng wena e tsa ntho e nngwe fela keep on pushing hobane ha o ka qetella o nyahama you will never reach your goals hore o kile wa bona letsatsi le tjhabang le dikela ha motho o hlaletse a le otla hona le ntho tsona le ntseng le tsoa letsatsi le tjhabang le dikela ka letsatsi le leng dijo leo tla be le thubela ene ha le thubela ke nakwane e leng hore success katleho ha e fihla ke nakwane e leng hore batho bohle ba tlabe ba qalella hore kile a reng wa ntse a e shotse hore ntho ena e tla bona nna hona jwale timeless worship in a little view 300,000 and 1,000 subscribers. I don't know Papa, when I go out, it's a good no problem. You live in house, the timber house, the little one you about me.
ke hola ka lesa pelong teng ke nna la bone fela ne ke fela ke le la bone le nako ke la nako e tlang. Bye bye.